Hais tau txiv. Hnub no hnub tim 10 lub 10 hli xyoo 2012. Hnub no kuv yuav coj peb lo lus tuaj xyuas rau tij laug Ntsaus David uas nyob teb chaws Amelikas thiab cov kwv cov tij cov neej cov tsav cov phooj cov ywg los yog Maiv Paj Muas nyob rau teb chaws Amelikas. Ntsoov siab ntau, peb muaj txoj hmoo peb tuaj txog lub teb chaws no ntawd. Ua ntej no kuv thov hais rau tij laug Ntsaus ua koj tsaug ntau uas koj tau pab peb hnub no peb tau muaj sij hawm tuaj txog lub teb chaws ntawm no. Peb puav leej noj qab nyob zoo, tsis muaj li cas, tsis hais tus loj tus yau tus laus tus hluas tib si. Ua kuv tsev neeg cov tuaj tau rau lub teb chaws ntawm no tag nrho tub nyab ntxhais vauv thiab cov me nyuam tib si. Peb tuaj txog lub teb chaws no tag nrho li no muaj 27 leej. Uas tuaj yug cov me nyuam nyob rau lub teb chaws no tau plaub tug ntxiv thiab, tam sim no tseem yuav yug ob tug tom ntej ntxiv thiab li ntawd. Yog tham rau koj ua tij laug paub, yog peb sawv daws tuaj nyob los puav leej noj qab nyob zoo tsis muaj li cas, seb koj ho noj li cas nyob li cas lawm. Ntau xyoo koj muaj sij hawm, koj ho tuaj saib peb nyob rau teb chaws Australia ntawm no thiab. Li ntawd ua koj tsaug ntau ntau tij laug. Tej txiaj ntsig koj tau pab peb ntau ntau xyoo los peb nyob rau Thaib teb, tej kev peb ntsib kev txom nyem koj pab peb, koj khiav saib xyuas peb. Ib yam li tus poj qaib uas nrhiav tej me nyuam peb yeej nco ntsoov rau lub siab mus ib txhis. Peb yeej tsis nrauj koj tus txiaj ntsig tij laug. Yog muaj sij hawm koj tuaj saib peb, koj tsis muaj nyiaj tuaj los hais tuaj paub, kuv mam li yuav pib nyuj hoom rau koj tuaj saib peb nyob teb chaws ntawm no. Li ntawd na tij laug. Thiab Maiv Paj Muas tej txiaj ntsig uas koj tau los saib peb, koj tau los nyiam no hais koj tej lus zoo rau peb, koj tau pab peb puas tsav yam, peb yeej nco ntsoov txiaj ntsig mus ib txhis, tsis nrauj koj tus txiaj ntsig li. Thov kom Vajtswv foom koob hmoov rau koj kom koj yuav muaj lub sij hawm tuaj saib peb nyob rau teb chaws no thiab koj muaj lub hnub nyoog nyob ntev txog hnub peb sib ntsib dua. Li ntawd hnub no kuv thiaj li nyiam no kaw uas ob peb lo lus no thiab kuv thiaj qhia peb tej vaj tsev uas peb tuaj nyob teb chaws no zoo li cas, nyiam no rau neb paub li ntawd. Mas yog qhia no rau koj, peb los nyob lub tsev ntawm no, mas yog peb los xauj tsev, lub tsev no mas yog tsev uas lab thab npam muab nyiaj rau peb cov Hmoob ua koom haum, mas peb ua tus saib xyuas. Mas yog cov tsev no mas peb yog Hmoob tug. Li ntawd peb los nyob lub tsev no mas yog ib vij no ib as thiv no peb them 310 tauj ib vij. Mas peb los nyob lub tsev no, mas yog kuv cov tub cov nyab Tsav Phiab thiab Teeb Xaiv Hawj peb sawv daws puav leej los nyob ua ke hauv lub tsev no tag nrho muaj 11 leeg nyob lub tsev no. Mas yog tham no rau neb sawv daws paub ho peb lub tsev no puav leej nyob siab ntshua tsis muaj li cas, nyob kaj siab nrig xwb. Li ntawd ho cov tsheb ntawm no lub nkoj no thiab cov tsheb uas rau lub tsheb ntawm no yog peb cov no, sawv daws puav leej yuav peb hauv peb tsev no tsib lub thiab. Yog no peb rau lub tsheb ntawm no, ho kuv tus vauv Npuag Lwm Xyooj nkawd yuav tau ob lub lawm thiab, nkawd ob lub, ho Tub Nruas yuav tau ob lub tsheb thiab, ho tus ntxhais Maiv Lauj thiab tus vauv Muas nkawd tau ib lub tsheb thiab, tag nrho peb muaj li uas 11 lub tsheb lawm thiab. Li ntawd qhia rau koj tij laug paub es muaj sij hawm.